Ndai hta de na, masat kaw hkala hkrum ai hpang de i. Ndai hkra na si du di gaw, asak hkrung na ram n rai sai, asak n mai hkrung sai nga na tsun ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte ha, hkwi byin tsi rung gaw ai, Karai Kasang lam madun ai sara wun ni, Karai Kasang shadut hkrum ai sara wun ni hkrum nna, si du hte hkrum nna, atsawm hpa ga lajang na mai sai wa lu ai chyeju i, Karai Kasang kaw na hkam la lu hku rai nga. Dai majaw, dai hkam la lu hte maren, ndai physical therapy kaw si lajang lu ai. Anhte aten na n lu si hku rai nga ndai, anhte hpe sin ai sara wun, ndai Jinghpaw sara wun hte nta na ni a lamat ni htum mat ai majaw gaw, ndai de bai yu hkrat wa ra. Ya ndai gaw, wa si ai shaloi gaw, ndai gaw gaw, kai wa, ndai si lajang lam hta, grai hkra ai n nga ai i, si mawan ni grai hkra ai n nga ai, ndai gaw, grau na gaw, shaman shakang ai rawng rai n nga ai. Dai majaw, shata mali manga du wa timung, nang gaw chyawm ai, grai laklai lam hta lani an wa ai rai nga, dai majaw ya, matut na tim hkwi myin de bai wa si lajang na matu, anhte yawng jawm myit nga ai, ngu ndai lam hta mung yawng kyu hpyi myit dum na i, yawng myit du myit dum na shawm shakut ya myit, ngu na karum hpyi mi hku nga lai wa sai de na mung, yawng akyu hpyi ai n seng a majaw, yawng a akyu hpyi ya majaw, Karai Kasang matsan dum la ai chyeju hkam la lu ai, ngu. Matut na ndai zawn e na akyu hpyi ya ai yawng hpe mung chyeju dum ai. Matut na rai timung, mai sai aten du hkra, matut na Karai Kasang kaw na n-gun lagaw jawm hpyi ya marit, ngu na i, ndai hpe tsun shana mayu hte, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw, anhte majan ten hta, hkawm sa ten hta mung, shawng lam hta hkawm sa ten hta mung, law law mungda zawn, ya si si hkam la ten hta mung, Karai Kasang a chyeju, mauhpa chyeju law law hkam la lu hkra re. Dai majaw, ndai lam gaw, anhte a shakut shaja ai lam n re ai, Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, n mai byin ai, ngu hpe madat dut mu mada lu ai zawn, yawng akyu hpyi n seng a majaw mung rai sai, ngu ndai majaw, ndai matut na tim yawng akyu hpyi myit dum ya myit, ngu i, ndai hpe htet shana mayu ai, ngu hpe yu ga, si pa sai.